Moien alleguer. Mir hunn haut e wichtegen Announcement ze maachen, wann et ëm déi momentan Situatioun geet. Wéinst dem Coronavirus solle mir alleguerten doheem bleiwen, fir d'Ustiechrisiko ze verréngeren. An dat ass och richteg esou. Natierlech heescht dat, dass am ganze Land Events ofgesot ginn. An och mir sinn dovunner betraff. D'Gemeng Koplescht huet bis Weideres sämtlech Events an hire Gebaier annuléiert an et ass och nach keen Datum genannt, bis wéini dat soll goen. Ech ginn dovunner aus, dass et de selwechten Datum ass, wou d'Schoulen och erëm op ginn. Mee dat ass awer keng Garantie. Mir wëssen dofir net, wéini mer den nächsten Event zu Koplescht wäerte maache kënnen, mee mir wäerten iech um Lafenden halen, esoubal mer erëm eppes wëssen. Wéi Zocke mat Häerz och schonn annoncéiert huet, ass hiren Event verréckelt. Wichteg dobäi ass, dass mer beim selwechte Konzept bleiwen, bei der selwechter Idee bleiwen. Mir wëllen dat nach ëmmer zu engem grousse Succès maachen, och wann et dann eben net Ouschteren ass, mee vläicht éischter am Summer. Dat gesi mer nach. Dat Event, wou warscheinlech déi meeschte Leit sech Froe stelle wann et ëm eis geet, ass natierlech d'Gameland. An och do muss ech soen, datt et ongewëss ass. Mir wäerte weiderhin um Event schaffen, mir wäerte weiderhin d'Planung maachen, dat awer gréisstendeels intern. Bis elo geet d'Spär bis den 19 Abrëll a mir wäerte virdrunner gewuer ginn, ob se verlängert gëtt oder net. Wann d'Spär bis den 19 Abrëll geet, stinn d'Chancë gutt, dass Gameland op deem Datum bleift, wéi mer et elo festgesat hunn, dat heescht Enn Mee, vum 29 bis den 31 Mee. Worst case Szenario wier, dass d'Spär méi laang geet, an da musse mir decidéieren, jee nodeem wéi laang se geet, ob mer d'Event nach kënnen organiséieren oder net. Am schlëmmste Fall gëtt och d'Gameland verréckelt. Et wäert 2020 definitiv e Gameland ginn. Wat mer soss eben nach net wëssen ass wéini. Mir sëtzen eis an deenen nächsten Deeg nach zesummen fir ze diskutéieren wéi mer et virginn an dir kënnt spéitstens de 17 Abrëll mat engem Update vun der ganzer Situatioun rechnen. Bis dohinner, wann dir zu der ganzer Situatioun nach Froen hutt, sief et ëm Events, sief et ëm Corona, sief et ëm soss eppes, schreift eis op Facebook, schreift et an d'Kommentaren, Schreift eis op Discord oder schreift eis einfach privat un. Dir héiert spéitstens offiziell nach eng Kéier vun eis de 17 Abrëll a bis dohinner biede mer iech einfach, bleift doheem. Merci fir d'Nolauschteren a bis der Deeg dann.